kple nyaselawo mixɔ gbe nyi di le afi sia fi yi mia ŋkɔ sem le. Atamkaɣleti mesa dzi edze na o le ema ta míele klalo be míahe dukɔmenyadzɔdzɔwo vɛ na mi ɖe eƒe gbe me. Ŋkɔe nye akpa gã na keseɖo volo gã. Ke vihi me nyadzɔdzɔ le mele ɖe ta vɛ na mia ɖo to ŋutɔ elabe nyadzɔdzɔ geɖewo ebla ɖe eme yi ki wo dometɔ geɖewo tso amuga nutoa me. Le nyadzɔdzɔ ya me keŋ hã míaɖo dze kple mía nɔvi Kanozi yi nye hadzila wɔnuteƒewo dometɔ ɖeka yi le Ghana dukɔ me. Amuga nutome vidzidzi wònye ale be míalé ŋku ɖe ale yi ke ehadzidzi kple modzaka tsa modzakaɖeɖe to fefe ƒomevi ƒomevi wɔwɔ me kple eɣeɖuɖu wɔnawo eŋgɔgbe yim le amuga nutoa me ŋu. Mina míadze egbãtɔ gɔme ale. Nyitsɔ la, wowɔ takpekpe gã aɖe le Aflao nutoa me. Le takpekpe ya me, woɖe dzesi be Afrika dzi nyigba dzi dukɔ ƒe dɔnɔla geɖewoe ekpɔ gome le takpekpe ya me. Takpekpe ya ƒe tomenya sie nye be woadro nu geɖe yiwo eku ɖe Afrika nyigba ƒe ŋgɔgbe yiyi ŋu vevietɔ le yi ke aglãdzelawo ƒe nuwɔnawo edzi dem le Afrika nyigba dzi he agbe xɔm le dumevi geɖewo si. Nenema ke dumevi geɖewo ƒe kesinɔnuwo dome hã gbegblẽm ŋu. Le takpekpe ya me ke hã woɖe dzesi ale yi ke woawɔ ahafia nu dedienɔnɔ dɔwɔlawo kple asrafowo ku ɖe ale yi ke woade dzesi aglãdzelawo kple enu tovo bubu wɔlawo ƒe nuwɔnawo ŋu. Le ema me hã woɖe dzesi be dumevi yiwo alo gomekpɔla yiwo eno takpekpe ya me enye dɔdzikpɔla yiwo tso Senegal kple Ghana dukɔ hekpe ɖe Afrika dzi nyigba dzi dukɔ bubuwo me ŋu. Le ema me hã woɖe dzesi be yewoa gbadze ge be le yewoƒe nusɔsrɔ̃ kple yewoƒe nuwɔna yawo mea, yewoaxe mɔ na aglãdzedze kple nuwɔna vovovo yiwo ke ewɔm be agbenɔnɔ le Afrika nyigba dzia esesẽm. Ke le takpekpe ya mea, woɖe dzesi be eyae nye zi gbãtɔ yi wowɔ takpekpe ya le Afrika nyigba dzi. Le ema mea, Ghana dukɔe ekpɔ mɔnukpɔkpɔ ya kple gomekpɔkpɔ ya be wò ete ŋu exo takpekpe ya le yiƒe dukɔwo me. Le ema me hã, eme kɔ keŋ be takpekpe ya ƒomevi yiwo wɔ dometɔ geɖewoa, eyi dzi le Germany kple dukɔ bubu yiwo nye gbetadukɔ bubuwo me. Ke mina mía ayi nyadzɔdzɔwo bubu dzi le ƒe nyadzɔdzɔwo dzi ya keŋ. Eme kɔ keŋ be dedzisrafo yiwo ele aƒlawo nutomea ƒe asie ke eʋukula aɖe ale be le yiƒe ʋua me le ʋua me tsatsa me woke ɖe agba ɖe yiwo dzi moxɔ agbalẽ ɖo be woakɔ atso ɖewo ŋu. Le ema me abe ale yi ke woyɔnɛ be sumɔ gli gbayawo enea, agbayawo eɖɔ gbogbo ɖe eʋu ya me ale be woɣla wo ɖe eʋua me be ame aɖeke mate ŋu ake ɖe wo ŋu kaba o. Le ema mea, nɔsrɔ̃nye aɖe yi nye nyadzɔdzɔŋlɔla le Light FM yi wo ekpo nu ya teƒe yi ŋkɔe nye Abigail Abotsia ele ka dzi na mí yi ta mía ake ɖe eŋu ale be míabia gbe wòaɖe nya hã me na mí tsitotsito. Nɔvinye Abigail, woe zɔ. Nukpɔlawo kple nyaselawo katã. Akpe. E, lekee nya ya le le eɖegbagbã kple agba yawo ƒomevi le aƒla nutoa me ʋi edo mo ɖe anyi tsɔ ya ele? Nenemae wòva dzɔ le blaɖa yi va yi gbe eyime ke akuɖa yi va yi gbe eyime ke míaƒe kpovitɔwo alo dedzisrafowo ƒe asi ka eŋu aɖe eyime wokpɔ nanewo le yiwo ke dze ƒã be wokɔ nu yawo kɔ ede gbamee. Yi wɔe be eyime wolé woa, nyateƒe toto me wohe to na wo vie. Le dedzisrafowo ƒe nunɔlagã Aƒetɔ Nyadzi Confidence ƒe nya nua, ena míenya be nu yawo eyi eŋua va to yewo ŋu va yi gbã, yewomede dzesi naneke le eme o alo yewomekpɔ be naneke le eme o. Ke le ŋkuléle ɖe ʋua ŋu ma, yewova de dzesi be wowɔ teƒe aɖe ɖe ʋua ŋu yi me ke wokɔ nu yawo dzra ɖo, wokɔ nu yawo da ɖo. Ke le nuwo me kaka ma, wode dzesi avɔ alo Togo ƒe avɔwɔwɔ 335, avɔkpo 335 ye nenema ke wogakpɔ ami gago wɔme 50 hafi wokpɔ aha ɖe yi woŋlɔ ɖe edzi be Hollandia Yogurt hã ƒe xexlẽme de 75 kple nu vovovo bubu aɖewo. Ke nu yawoa, wokɔ wo kple susu be wokɔ wo de ʋu ya me kple susu be woakɔ abu mo na avɔ 350 yi ke le eʋu ya me. Le ma me. Eye me nu ƒom fia, eʋua kula kple eƒe kpeɖeŋutɔ, eʋua kula yi woɖe ŋkɔ na be Osman Abdul ele Aflawu kpovitɔwo ƒe asi me fifi le hena numekuku. Nɔsrɔ̃nye Abigail, ami ya yi wode dzesi le ʋu ya me ɖe ami ka ƒomevi wònye le abe ŋkeke yawo mea, wobe ame aɖewo, ame manyamanya aɖewo, egbe aɖewo kple aŋɔ alo ame amie ƒomevi aɖewo kɔ etsi aɖewo tsaka me be wòazu dzomi kple mawo ƒomevi. Ami ka ƒomevi wode dzesi le eʋu ya me yi wode dzesi wokɔ Nuɖami yawo ƒe ɖewo koe, vegetable oil yi nɔna gago ŋutisiɖiɖi mawo me ƒe ɖewo koe. Le ma me ɖe, fike ya eʋu ya eɖo ta ye wobia gbe eʋua kula kple yewo kpeɖeŋutɔ fike wode dzesi ye be yewo etsɔ gba ya tsoe ye fike wotsoe yinae. Edze ƒã be wotso Togo gbɔna ɖe Ghana dukɔ me eye wodze mɔ ɖo ta Eguin godzi. Le dedzisrafowo ƒe nu ŋkuléɖenuŋuwo kple woƒe dzesiwo nu eʋu ya ɖe, enɔ mɔ ya dzi zɔm xoxo loo alo eyae nye zi gbãtɔ yi eʋu ya mɔ dzi zɔm ko woke ɖe eŋu ɔ? Ema ye ko míma ade dzesi o, gake nutsotso, nenye be èlé ŋku ɖe ʋua ŋu, àkpɔ be menye zi gbãtɔe ya wo enu ya ƒomevi wɔm o. Ye na míaƒe nyaselawo aɖo ŋku dzia, eƒe yi va yi me ƒe ƒedzinu wuievelia me hã, nenema tututu nɔnɔme ya pɛpɛpɛ me ko wolé ʋu aɖe hã le yi ke wokpɔ etukpewo kple nu bubu aɖewo yiwo ke nye gbe vɔ̃wo hã le eʋu ya me. Ta nenye be èlé ŋku ɖe ʋua ŋu, àkpɔ be menye Nu yawo menye zi gbãtɔe nye eya eya dzi yim o alo ʋu ya mɔ ya zɔm o. Zi geɖea, asie kana ame ƒome ame yawo ƒomevi le edewo dzi kple barrier vovovowo ale be wo ekplɔna wo eyia ese gbɔe ye wodoa ŋugbe na mi be yewo nu meku ge ahe nu yawo ɖe go o. Wo dometɔ yiwo dzɔ do ŋgɔe woƒe nutsotso aɖewo edze yi ke nàte ŋu aɖe dzesi ɖe wo dometɔ aɖewo ƒe kpɔɖeŋu ɔ? Abigail. Hello. Meɖe kuku, nye meŋkɔ wò sem tututu o. Ne ŋkɔ nye sem, menɔ biabiam be zi geɖea nu madze ga dzi heawo edoa mo ɖa le míaƒe dewo kple bariawo dzi ale be kpovitɔwo kple dedzisrafowo doa ŋugbe na mí be yewo nu meku ge kple ameheawo ale be yewoahe nutsotsoa vɛ na mí. Zi geɖea, míetsia tokpo me eyiwo dzɔ do ŋgɔe aɖe dzesi be ɖe dzɔ le ƒe yi va yi me ƒe ƒe ɣleti mɔmlɔetɔ me. Nutsotso kawoe do go tso nuhiawo ŋu yi ke awɔe be míanɔ mɔkpɔkpɔ me be eya hã Nenye be wokplɔ ame ya yi se gbɔe, woate ŋu ahe to nɛ ale be esea ƒe enuwo natsɔ afɔ naɖe dzesie. Magblɔ be eyi nua dzɔ míebia gbe Aƒetɔ Nyadzi Confidence, ena míenya be eƒe ya me yi woda afɔ to be yewoaɖe nugbegblẽwɔla yawo katã ɖe goa, yewomaɖe mɔ be nuya alo nya ya natsi eme nenema ko o, woava xe fe aɖe ko woaɖe asi ame yawo ŋu o, ke boŋ yewoakplɔ wo ayi ʋɔnu. Anye nye didi be ma atsi nya ya yome akpɔ ale yi wòanɔ le nuwuwua. Akpe na wò nɔsrɔ̃nye Abigail Abotsi yi ke etso Light FM, ame yi ke eɖe nu me na mí ku ɖe agba yi wolé le aƒlawo de dzi yi me wode dzesi be avɔ ekpo alafa etɔ̃ bla etɔ̃ vɔ etɔ̃ yiwo nye Togo vɔwɔwɔea ele ye ami yiwo ƒe xexlẽme eɖe wuiatɔ̃ hekpe ɖe aha yiwo ƒe xexlẽme eɖe bla adre vɔ atɔ̃ hã ŋu. Akpe na wò Nukpɔlawo kple nyaselawo, emae nye Abigail Abotsi ƒe numeɖeɖe kple nyatakaka yi wòna ku ɖe nudzɔdzɔ ya ŋu. Míagalé míaƒe ŋkuwo kple míaƒe towo aganɔ te aku ɖe nuyawo ƒomevi ƒe dzɔdzɔ ŋu eye míahe woƒe numetsotso kple nyatakaka geɖe yiwo ado tso emea avɛ na mi be míawo hã míase ahanɔ ŋudzɔ le míaƒe nuto vovovowo me be aʋa magasi mí to enu vɔ̃ɖi wɔla yawo dometɔ ɖeke ƒe nuwɔna me o. Abe ale medo ŋugbe na mi enea, mía aɖo dze kple mía nɔvi Kanozi yi ke nye hadzila wɔnuteƒewo dometɔ ɖeka le Amuga nutoa me. Fonye woe zɔ. Leke e e e nu ke le agbea me ɖe nane do goe hafi míadze mía míakpɔe ɖa be leke míayi dzi hã. Oh ah ok ah ke mídzoe. Mídzo. Eyo. Mala akpe na wò. Amewo tso tsu tso tsu ya va wɔ ge. Ye me. Amewo tso yi tso yi ava wɔ ge ava wɔ ŋutsuvi ame sia tsuwo ɖe be so ɖe gbe mi wɔ ge. Amewo va dzigo dzigo be so ɖe. Ava wɔ ŋutsuvi ame sia tsuwo ɖe be so ɖe gbe mi la wɔe. Amewo va dzigo dzigo be so ɖe gbe mi wɔ ge. Ayo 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 ayo. Egbe no egbe no. Akpe Etsoe de eme. Ya ya. Akpe woe zɔ. Wò ŋkɔ kaŋue nye nuka? Meɖe kuku, nye ŋkɔe nye Bosu Gilbert Delali Afɔve Kɔdzo Kɔdzo. Ya, ne bia nye ŋkɔ ŋutɔŋutɔŋutɔa, yi ke showbiz ama nomoa, nye ŋkɔe nye yi, Bosu Gilbert, Delali, Afɔve, Kɔdzo Kɔdzo. Ya, nye ŋkɔe nye yi. Meɖe ya ne de ŋunye to ge sia. Gake fowoe menye ko, fowoe menye. Elabe nye ŋkɔe nye akpa gã na keseɖo vologa tamavɔ tsi ƒo hã. Minɔ yim. Eyi ne ge ɖe hadzidzi nu ya mea, wò ŋkɔ eɖi hoo ŋutɔ. Leke nèdze gɔmee? Magblɔ be ehadzidzi ƒe wɔna ŋutɔ ya medze gɔme tso ɖevime ke. Ale be those days míame Sunday school nɔɣi le Church of Pentecost katã ehadzidzi nye yi ke ne edɔ dzidzɔ na ta. Kasia wogbe nya ʋu mɔ da ɖi be, O, ne akpedaha ɖe le asiwò nàva dzi nàva ado e, ava kɔ da akpe ne Mawu Yehowa ko, meƒuna dzo, enye nye ame gbãtɔ nedona go. Ale be ehadzidzi ƒe nuwɔnawo wodoa dzidzɔ nam aleke gbegbe medze gɔme tso ɖe ɖevia me ke. Ya. Ke eyi nèdze gɔme tso ɖevia me kea, leke nɔnɔmeawo le kakaka nèva do ɖe afi nèle gbea? O, menɔ bɔbɔe o. Emɔa dzia, menɔ bɔbɔe kura o, fonye, nyemeble ge o. Egɔmee nye be, eyime ke wòva ɖo afi aɖea, ehadzidzi va lém ale gbegbe dze be nyemegawɔna naneke ne nyemeha dzim o. Ne nu nyam mele o, meha dzim, enu ɖam mele o, meha dzim. Even agbalẽ kura me mekɔ be masrɔ̃a, ne mesrɔ̃ gbalẽ abe miti 30 enea, edze be madzi ha miti 5 hafi agayi dzi. Kɔ afi ma ee amewo va kpɔe de dzesi be nɔ ɖevia ewɔ nam be ewɔ be ehadzidzia eli. Ko fofonye hã va kpɔ numa de dzesie. Ale be fofonye va gblɔ be nɔ nya me ye kpa go dɔktae be mava zu. Menye hadzilae be mava zu o. Ko fofonye va tsitre. Gakea le Mawu ƒe amenuveve mea egbea fofonye va da asi ɖe edzi be eyi wònye enu wònye Mawu kɔ nam kɔa edona ŋusẽm be mayi dzi faa. Ya. Mi mi ge ɖe eme ale. Fi kae dze gɔmedze sukua tsoe? Magblɔ be medze gɔme tso Adina AME Zion Primary School me. Ale be eyime ke menɔ exɔ ene afi ma godzia, meva dzo va yi Amazing Love le Denutɔ ɖe ƒla Denu, Denutɔ. Yeah. Ale be meva yi afi ma godzi heva wum le tokɔ le eƒe 2006 me, ke nye 2006. Ale be me metso afi ma godzia meyi Bishop Herman College. Afi ma hã meva xlẽ Agric Science. Afi ma godzi hã medo go le ƒe 2008 me. Ale be tso afi ma meva yi Gallywood va wɔ acting and modeling hã hafi gbugbɔ va ge ɖe ehadziwɔnawo me ko. Mate wò hawo te ŋu lé avi elé ake ɖo. Ya. Ne míetrɔ ale, ɣekaɣi nèdo go le Gallywood-a? Magblɔ be medo go le eƒe akple 2020 me. Yi ke nye 2012 ye nèdo go le ƒe 2020 me nèdo go le Gallywood. Míazɔ tẽ ale, ne míelé ŋku ɖe ehadzidzi ŋu, eha kawo ƒomevie nèdzina? Èkpɔ be exegbee xe dona. Ye ma. Eye ame ɖeka hã meko woe be mia si efia wo de du me o. Enye abe eʋevi dzidzi enea, yi ke wotsi wodzi mehetsi ɖe aƒe ko hehe tso aƒea. Nye hã dzi wɔnawo katã wotona eʋe ƒe dɔkɔnu ƒe mɔ dzi. Kɔ eva wɔe be ne mía a a a ayɔe ɖe ehatsotso yi me ke nye hawo anɔ míagblɔ be ye English yevuwo be Afro. Afro music. Afro music. Yi ke nye ehadzidzi yi ke etso Afrika nyigba dzi. Ya, ya. Yi me ke Afrika dekɔnuwo, Ya. lekewɔnuwo, agbenɔnɔ Wo kple katã nu eme. xɔasi geɖewo ede ha ɖo. Ya. Ta na alé ŋku ɖe e menya be gbɔna va afi ma godzi gake mako ke akɔ tso me. Na alé ŋku ɖe e eyi me ke mege ɖe hitmaker wɔna mea, nakpɔ be meɖe nɔnɔme mawo kɔ fia to nye hadzidziwo me yi ke ne wɔe be metana vɔ, medena dzo ŋu ale be meléna nye sɔsi alo nye lãsi yi ke ne ɖi fia be hɛnɔ, hɛnɔ ŋutɔŋutɔŋutɔ menye ale be dzata yi ke ne le menye yi ke ne nye Volta dzata yi ke menyea, meɖenɛ ɖe go. Eɖɔ fia ɖe kura hiã be mava zã paka aɖe eʋedukɔ ƒe dekɔnu ƒe kɔnua ɖewo ɖe go ta me mezã paka afia ɖewo kura meva ƒu tsi ɖi. Hɛn kɔ magblɔ be nye hadziwɔnawo tona mɔ ma dzi gakea magblɔ be me fuse nɛ kple alo me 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 metsaka nɛ hɛn alo metrɔ asi ŋu alo metsaka nɛ kple rap. Nu ɖeka yi ke mía detɔwo alo Afrika ame geɖe menya o ye nye be rap-a alo enyagbɔgblɔ ɖe eŋugbe dzi yi ke nenye rap-a Afrika ye wòtso. Ta ne wobe rap, A-R-P-a, enye Rhythmical Afri African Poetry ye nye rap. Ta ne àlé ŋku ɖe ame yiwo katã nenye rap nala gãgãgãwo dzi, woame ame geɖe yi ke nenana rap-a, ameyibɔ yiwo yi ke nele yevuwo dea, woawoe nana rap. Ɛhɛ, kɔ mekɔna rap wɔna kɔ ƒona ɖe nye hadziwɔnawo me kɔ ewɔnɛ be edena blibo yi ke aƒea ate alé vi ne gayi gbe dzi hã ate alé vi le afi ma. Le ma mea, eme kɔ ƒã be le wò numeɖeɖea nu be ne le ŋku ɖe ɣetoɖoƒe alo ɣetoɖoƒe dukɔ yiwo míeyɔna be yevuawoa, Yeah. wo ne ege ɖe woƒe anyigba dzi, wo dometɔ yiwo ke wɔna rap yawo ƒomevia, wonye yevu yiwo ke woƒe dzɔtsoƒe kple woƒe kewoa etso Afrika yi ke nye míaƒe anyigba hã ko dzi. Ale be wo hã le yi ke woƒe dekɔnu maga ami abe etɔ tsi ƒe va zu ekpo dzi ene o ta ye wo li ɖe asi. Mabia le nu ka ŋutie nèlɔ̃ faa be yaya yemawɔe abe yevuwo ƒe nuwɔna o, ya yeako Afrika dekɔnuwo ne yeadzi Afrika ha yi ke nye Afro music. Magblɔ be ame ŋutɔ ƒe akplẽkɔe ye woyɔna be akplẽkɔ. Ke yi ne nye tɔwò ɖe, eyɔ ge nàla be tɔwò. Ame aɖeke meyina atameklo dada yɔ ge be yae dada o. Ame tɔwo yɔna. Ta ne àlé ŋku ɖe nyagbe yawo ŋutia, yi ke mate ŋuti awɔ, awɔe nyuie, awɔe awu gbɔgblɔa, ye nye ne nye ŋutɔ meko ke yi ke nenye tɔnye. Ye ke yi ke nenye tɔnyea, ye nye mía de ƒe kɔnu ƒe hawo. Ne me ma wɔe abe yevu ene, ne me ma dzi cool sue alo R&B-a, nyemete ŋu dzi ge wo Usher ɖe, nyemete ŋu dzi ge wo Celine Dion o. Gake ne me, abe ale yi ke nèna mɔnukpɔkpɔ fia ko mezi de emea, Gazi ɖeka ɖe eme mía. aʋawɔnutsuvia me sia tsuwo ɖe va so ɖe gbe mi la wɔ amewo va dzigo dzigo va so ɖe gbe mi wɔ ge. Aloya. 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 Eya ye mate awɔ awɔe wu gbɔgblɔ. Ta eyae wɔe be eyi me ke Mawu enam ehadzidzi alo ko hadzidzi ƒe nunana de menye ye mede dzesia. Akpɔ ne míalé ŋku ɖe eʋenyigba dzia, ehadziwɔna vovovovovowo li abe 30 kple edzivɔwo ene. Wonye ehaʋu vovovovowo. Míakpɔ Ageshe, Bɔbɔbɔ, míakpɔ Kinka, míakpɔ Kpenegba, Misego kple wo tɔwo woli, woli kpakpã zã. Mi mete katã yɔ ge fia o. Gakea ne nyemagblɔ nya ada le akpa ne edzua dza oa, magblɔ be agbadza ɖeka eko eko wonya mi na. Vɔa akpalu hã le afi ma. Aha. Ta anye mía míaƒe dɔdeasi vevie, mía ame yiwo ke ne kpɔ ehadzidzi ƒe nunana ƒe dzesia le mía me be kpɔtɔe yiwo ne kpɔtɔ hã míaɖi ɖe go ne xexe bliboa katã ne woakpɔ. Mílé ŋku ɖe eŋu ale, ede dzesi ebe xɔsetɔe nye ye Pentekoste hamea mee le. Zi geɖea nenye be míele dekɔnu yawo ƒe nya gblɔm alo míele dekɔnu ƒe nya yawo gblɔm, ame geɖewo bunɛ be wonye etrɔ̃subɔsubɔ ƒe nuwɔnawo. Eha ma ɖe do ɖa be amewo tso tu míeyina aʋa wɔ gea, enye aha, eha ɖe yi ke egblɔ alo eɖe nu eto ku ɖe nu yiwo dzɔ le blema eme ke adzigowo kple aʋaŋɔli aɖe ɖo. Leke wò nuwɔna, wò hadzidzi wɔna ya kple wò xɔsea ɖeka wɔmee? Meda akpe ɖe biabia ta. Ne míalé ŋku ɖe Biblia ŋua, ku ɖe ha ya me dzi fia va yia, Biblia na mínya le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ade, kpukpui ewoa, wuievea kɔ yi be, Mi me aʋa wɔm kple ŋutilã kple ʋu o. Ta nɔ nye me megbɔgblɔm be amewo tso tsu, amewo tso yi yina aʋa wɔ ge vɔ aʋawɔŋutsuvia ŋutɔŋutɔ ya mesina tsu o, mesina yi o. Menye nya yi gblɔm mele. Enye abe Kristotɔ ene alo enye abe xɔsetɔ ene. Enye Pentekost dzidzivia. Nye hadziwɔnawo alo to dekɔnu ƒe mɔ dzia, me eɖe nye xɔse ɖa le nye Mawu gbɔ o. Ke boŋua, afii medzɔ tso. E, e, yi tututu menye afii metso. Eye ko ɖem mele ɖe go. Ne àɖo ŋku Hitmaker mea, eyi me ke mezã paka, enye yi ke ne do dzidzɔ ne eʋe dukɔ katã be ya Volta dzata va ɖo, Kanozi va ɖo. Elabe eya wonye yi ke ne bu le eʋe nyigba dzi. Gake eme ke mewɔ ŋma, ebe o, ame yi ke menya be eʋeawo hã woƒe fiawo kɔna wo ɖe apaka me o. Wonya alo ame aɖewo kura gɔ̃ hã womekpɔ apaka kpɔ o. Ke be o, nu ka wònye ɖevi ya wɔ? Ke woadzi eʋe ƒe history. Ahan. Ke woyina kpɔ ga afi ma godzi. Ta nye hadzidzi to eʋe ƒe dekɔnuwo dodo ɖe ŋgɔgbe mea, ya meɖe fu ne nye xɔse kura o. Míɖe zɔ yi ka? Nyitsɔ laa le ƒe 2003 mea, ege ɖe MTN Hitmaker me. Ale be Wɔnawo yi kaka neva ele ɖoƒe evelia. Leke nɔnɔ mɔmɔ le, leke ne leke wòdzɔ hafi neva ge ɖe hitmaker me, leke mɔnukpɔkpɔ do hafi nege ɖe eme kaka va zu nɔƒe evelia xɔla nye la. Ɛɛ, fonye kese ɖo. Metɔ. Meda akpe ɖe biabia ta. Menɔ bɔbɔe o. Eyi me ke wowɔ si ɛɛ hitmaker ƒe season one a alo akpa gbãtɔa, menɔ nye hã nye TV godo yi mekpɔe ko megblɔ ne tɔɖia nye ɖeka yɔnɛ be mli mɔ me me menya be enye kpɔm fifi la. Eye megblɔ nɛ be ne wònye be wogade wɔnɛ atome o hã nye ebe akpa evelia nye hã megege ge ɖe eme. Ye ne meyia ne Mawu ve ŋunye mege ɖe aƒea mea ne nyemexo fiakukua o ke nyemegatrɔtrɔ gagbɔ va vɔvɔmaƒea me o. Ko megblɔe nɛ aleke ko miya kɔ ŋu koko. Gake eyime ke wova ʋu mɔnukpɔkpɔ ne e e application kple tɔtɔewoa, last day alo ŋkeke mamlɛa enye ga yime ke mesi ko meʋu du ale be meʋu du yi Jubilee Radio le Keta ko nye ame vɛ xo fɔma me fili. Mi va dze hoʋiʋli gɔme le regional eh, Amugaŋtoa me ale be Mawu ve ŋunye mele gbã le afima godzi ko nye ame tso be ɖo he vɔ ema. Ke wobe mi va gea, mi va gea míawoe va ƒoƒu ko gbetɔ va ɖi anyi abe akpe akpewo ene. O, wobe amewo ne win le regional level a, ne wova ƒo, woƒo míawo mía ŋu ƒu ɖe afi godzi. Abe woma lãwo, wokɔ lãwo da ɖe afi egbɔ̃wo le afi. Ahan. Ke wobe mía regional winners ɔ, mí gagbugbɔ gaʋli ho. Ale be ame woame etɔ̃ pɛ ko dzim wole le mía me, vɔ mía me woe ma. Ale be ne wokɔ ame etɔ̃ ma le mía me, míakɔ gakpe ɖe ame hahoeawo ŋua, woawo hã wo ame woame wuieve kɔ go dome. Ke wokɔ mía me etɔ̃ kpe ɖe ŋkɔ, ke mí mía me wuiatɔ̃ ya. Ale be to Mawu ƒe amenuveve mea, ah, nye hã asi gakɔm le ame etɔ̃awo dome ko mí kpe ɖe eya ŋu kɔ mí ge ɖe aƒea me. Ne àlé ŋku ɖe mía me hitmaker ŋua, ɖeke megakpɔ de mía tɔ ŋu haɖeke o. Ɖe ame abe Kofi Korea, Kohun Takra, Trozo, KB, The Fireman wonɔ afi ma godzi, Nana Adobia kple tɔtɔewo. Gake Mawu ƒe amenuveve wɔe be le nuwo katã mea, melé nɔƒe evelia. Ne wò ŋutɔ àɖo ŋku dzia, àkpɔe be menɔ bɔbɔe o gake nɔƒe gbãtɔe mínɔ eho ʋlim na. Wonana best performer. Mexɔe ʋetɔ̃ ɖe le wɔme atɔ̃ ya ke wona me gake ame aɖeke menye ŋke dzɔ o. Yi Mawu ɖoa ye koe va eme. Mawu ƒe mɔ menye mía tɔ o. Hitmaker ame geɖewo ƒo adegbe le eŋu. Leke wòtrɔ asi le wò agbenɔnɔ kple wò hadzidzi kple wò nuwɔna yiwo ke nède tomea ŋue? Ya, ok, magblɔ be ne àlé ŋku ɖe mía me judges wo ŋua, wofi ki, wofi Kudzo, Bessa Simon kple Zap Mallet, ame yiwo ke ne nye nu tso ehadziwɔnawo ŋu de ŋgɔ paa, woawoe nye mía me le Ghana dukɔa me. Woawoe nye mía me judges wo. Ale be eyime ke mí nɔ Hitmaker wɔna mea, Wofi Kudzo enye ame yi ke ne train na míaƒe gbe. Alea ke mía train míaƒe gbe ale be egbea me na zrɔ̃ ne hadzi ma drendrendre ɔ nu ɖiɖi ma abe ako akoe hadzi me ene. Ya ya kpɔna akpa mawo gbɔ na mí. Ale be míaƒe eh, instrumentation alo eʋuƒoƒo wɔnawoa be sasa me ne kpɔna akpa ma gbɔ. Ale be eh, Zap Mallet a ecoach na míame stage work. Edɔ ma ya wɔna na mí ema. Ta magblɔ be le enuwo katã me godoa, eyi me ke me to hit maker wɔna me dogo vɔa, menya le yi ke nye ŋutɔ matea coach nye gbe. Menya le yi ke matea awɔ stage be ne me perform a, nye nukpɔkpɔ ye eh, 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 ale yi ke matrɔ asi le nye hadziŋɔŋlɔ, nye hadzi, nye hadzidzi alo nye hadzidziwo ŋu le agbalẽ dzi, ale ma a arrange woe katã. Magblɔ mesrɔ̃ nu geɖe. Mesrɔ̃ nu geɖe yi ke ekpe ɖe ŋuwò sia. Ye wògakpekpe ge ɖe ŋuwò le ŋkeke yiwo gbɔna me. Le wò ha yiwo ke nèwɔ me, wo dometɔ kawoe exo ŋkɔ le eʋenyigba dzi kple Ghana dukɔ me kple Afrika nyigba dzi kple xexea me godoo? Magblɔ be tsɔ kɔ ɖe edzi. Meɖe hagbea do go le ƒe akpe evea kple wuiene me. Yi ke meda ŋkɔ ɖe edzi be tsɔ kɔ ɖe edzi. Ne nane le vevie na wòa, edze be nàtsɔ kɔ ɖe edzi. Ne mètsɔ kɔ ɖe yi ke nele vevie dzi na wòa, yevu alo English aguda yevuwo gblɔ nya ɖe be you never know the value of what you have until you lose it. Ta ne nua le vevie no, ye mede dzesi hetsɔ kɔ ɖe edzi ɔ, ne va bua hafi nègbɔna ye be ŋuvanyenye Taflatse, kpɔ ge. Meɖo asi edzi, mía, mía, míalé ŋku ɖe tsɔ kɔ ɖe edzia ŋu ale be míakpɔ ale yi ke wòle hafi míatrɔ gbɔ le miniti ɖeka me kɔ ne na aƒo ta na mi. Mi nukpɔlawo kple nyaselawo, minɔ te le eme ke míeyi atsitrɔtrɔ me be míahe tsɔ kɔ ɖe edzia vɛ na mi. Míegbɔna. Tsa le xexe blibo la me, nyemekpɔ ame ɖeka si nesɔ kpli wò la, metsa kpɔ nyi, metsa ve nyi, ame ɖeka meli si nede nu o. Tsɔkɔ ɖe dzi, tsɔkɔ ɖe dzi, tsɔkɔ ɖe dzi. Wò ha ɖe hã mese nyi tsɔ, ale be ele ame sia amewo ŋu. Megaɖe ɖi aɖe aɖu mele nu me nɛ o. Efo yɔm be ƒlo, gake dzi ha ya ale gbegbe be menɔ bɔbɔe o. Tonya o. Mi dze be ɖe. Ebe akpe. Akpe o akpe. Nu nu ye dzɔ wòɖo ha ɖa nye be ɖe gbalika kloe míenɔ ɖuɖum. Ye wòbe wò ya ya ɖu ɖe míetso ɖeka nɛ be wò yewoa ɖuɔ ale ya ɖu mele ŋgɔgbe míakpɔ ale wòma ge ɖa. Ye wòɖe enye kpo ɖe enia gbalika kloa dzia edzi akpe ya na makpe ɖa be ɖe esɔ ge ɖe nitɔ dzia. Ok, eyi ale. Ene meɖo ŋku nu siwo nèwɔ dzi la nye Mawu ye lo. Afi si metso, meɖo, meyi na nye Mawu ye lo. Wòe kpɔ tanye tso nye ɖevime ke va se ɖe egbe. Tameɖoɖo si nèwɔ ɖe nunye ava eme. E, tanye mexa nu nye matsi dzi o, makpɔ dzidzɔ nye mabi dzi o. Nu sia nu si nye mehiã Yehowa awɔe nam lo. Nye Mawu mada akpe lo, akpe na wò, akpe na wò nye Mawu ye. Eyi, nu siwo nèwɔ ta miada akpe lo. Ok, midzo. Ene Yehowa ya nye tɔnye, nu kae adzi ŋɔ nam? Ne futɔwo wɔ aʋa ɖe nunye, Yehowa ya wɔ aʋa nam. Ao nye Mawu ya lolo lo, nye Mawu ya keke lo, naneke megbe wɔwɔ nɛ o. Yɔmatabi koko, eƒe asi sesẽ ya le dzinye, abɔ sesẽ ya le dzinye. Nukukɔnu mekpɔ yali nye mele be bebeƒe, ebebeƒe eƒe asi sesẽ ya le dzinye. Abɔ sesẽ ya le dzinye. Nukukɔnu mekpɔ yelo mele vava la te. Ao nye Mawu meda akpe lo. Akpe na wò, akpe na wò nye Mawu ye. Eyi. Akpe na wò, akpe na wò, akpe na wò. Akpe na wò, akpe na wò, akpe na wò lo. Nye Mawu ye. Míedzɔe be ɖe. Nu siwo nèwɔ ta míeda akpe lo. Ne medo ha ɖe asi ko gblɔ be gbɔ̃ ku etɔ. Ta nye medzi be mayi ame aɖeke ɖa be egbɔ̃ ke ya tɔ kum o. Akpe no Kanozi, enya tɔxɛ ke le asiwò nabe agblẽ ɖe nukpɔlawo gbɔ ɖo. Hi ame aɖewo do alɔ, ame aɖewo kpe ɖe ŋuwò le nuwɔnawo nàdzi be yeade dzesi woƒe wɔƒe le wò wɔnawo me le eyi ke nèkpɔ mɔnukpɔkpɔ ya ta mena wò miniti fã. Yo, akpe. E, matso kpligidia, magblɔ be meda akpe ne, do ŋgɔ ya meda akpe ne Mawu Dziƒoʋĩtɔ be wòna mí egbe ƒe ŋkekea be wòte ŋuti e, ele tɔxɛ ale ka wòwɔe wòdze edzi. E, metsɔ afi ma godzia, mage ɖe ATV kple eƒe amegãwo katã kple eƒe mɔɖaŋudɔwɔlawo katã, ame sia ame yi ke newɔe be egbe, egbe ƒe ŋkekea le tɔxɛ ale ka wòdze edzem abe ale yi ke edzoa dza katã kpɔkpɔm ene. Mebia Mawu Dziƒoʋĩtɔ ƒe e, lãmesẽ kple eƒe amenuveve ne amesiame. Ne metsɔ afi ma godzia, mage ɖe e, eʋedukɔ katã dzi kple eʋedukɔ katã ƒe kplɔla katã age ɖe e, fonye ɖeka yi ke woda ŋkɔ ɖe edzi be Wisdom. Amewo gayɔnɛ be DJ Gidigba. Metsɔ kpedada kple bubu nɛ. Metsɔ kpedada ne e, nye ƒe fanswo katã. Mama Fafa, aƒetɔ nye Keserovo. Ŋkɔ ye nye Akpagana ke, nye tsi ɖe ta ŋkɔe ma, Akpagana Keserovo ye nye ŋkɔ. Akpe ye ma mia to mi se, ye ma mia to mi se. Nye be fanswo katã kple amewo katã nye hadzi wɔna ƒe enu doa dzidzɔ na. Ne wodze agbagba ne wo, ne woyi klo dzia, ne woɖo ŋku dzinye, womegaŋlɔm be o. Ale be ne woge ɖe social medias wo hã, ne woge ɖe Facebook me le afi ma godzi, Kanozi Enye nye be fan page no no like ale be no ge ɖe Twitter kple Instagram enye Kanozi Dzata ye hã no like ma afi ma godzi ne wo follow. Ale be míako eʋe ƒe ehadzi ƒe nuwɔnawo akɔ do ɖe ŋgɔgbe wu ale yi ke wòle fia. Elabe míaƒe nu geɖewo eto yim. Ya. Nukpɔlawo kple nyaselawo, Ya. mí eda akpe na mí vevie be mi enɔ kpli mí le eyime ke nyadzɔdzɔ ya ƒe wɔnawo eva enu ƒe ɖom. Light FM tɔ mía tɔe nye akpe. Ŋkɔe nye Akpagana Kesro Vologã. Mele mia teƒe hã akpe dam ne Kanozi, ame yi ke eno mía gbɔ ye wòɖe nu ɖeka eve ɖe me na mí ku ɖe hadzidzi kple nuwɔnawo dodo ɖe ŋgɔgbe. Míegblɔe be ame aɖeke meyɔ tame kplodada be dada o. Ŋkekea kpɔtɔe.